Aitäh juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma ei küsi otse seaduse kohta, aga ma küsin sellise poliitilise kultuuri kohta. Selle probleemide puntra on ju tegelikult tekitanud koalitsiooni suutmatus valimislubadusi täita, mida nad valimiste all välja käisid. Ja see ongi see põhipõhjus, et mis me tänas päeval oleme sellise situatsiooni ees, et tegelikult lubatakse seda, mida ei suudata ellu viia. Ma möönan, et see võib olla mõne erakonna jaoks prioriteet, aga kui seda ei suudata ellu viia, siis nad tegelikult valijad petnud. Et meil on küll tänas veel teisel seisukohal, aga nemad ei suuda oma seisukohta ellu viia. Aga ma küsin, et mis üldse koalitsiooni koos hoiab, kui nad ei suuda oma valitsuslubadusi täita? Mis on see jõud, mis koos hoiab? Sest see pole ainuke koht. Et seal on ka veel maksuküsimus ja neid küsimusi palju. Et mis need koos hoiab, et kas ainult võim? Aitäh! Siin juures tuleb juhtida tähelepanu kahele väga olulisele asjale, mis puudutavad poliitilist kultuuri. Üks on see, et mitte ükski erakond Eestis ei teinud kooseluseaduse jõustamisest või rakendamisest oma keskset valimislubadust. Jah, sotsid lubasid, et nemad toetavad seda ja toetavad selle elluviimiste reformarid pooli hääli, aga väga, nii vähe kui võimalik rääkisid sellest. Ja siis, ütleme, meie erakond ja mõned teised võtsid nagu selles mõttes selgelt tühistamist pooldava ja rakendamist takistava seisukoha. Rõhutan uuesti üle, et ka Vabaerakond lubas tühistada ja rakendamist takistada. Et, ja ka IRL ei öelnud sel teemal suurt mitte midagi. Aga IRL-i enda sees oli selge vastuseis sellele eelnõule ja IRL-il oli selles mõttes lihtsam elada, et nad olid selleks ajaks selle ajal opositsioonis, kus neil ei olnud vaja nagu noh, mingit varasemat positsiooni ümber muuta või seda kaitsta, noh, erinevalt siis reformierakonnast. Ja selle tulemuseks on siis, et ei kirjutatud midagi selle seaduse kohta ega selle seadusrakendamise kohta koalitsiooni leppesse sisse. Nüüd minnes ajas veel natuke tagasi, siis kooseluseaduse vastuvõtmist ennast ei ole mitte kunagi, mitte ühelgi valimiskampaanial välja reklaamitud. Ehk siis kui me mõtleme siis eelmiste riigikogu valimiste peale, 2011 aasta riigikogu valimiste peale, mitte keegi ei hinganud poole sõnagagi sellest, et nad plaanivad midagi taolist vastu võtta, kaasa arvatud mitte sotsid. Nii et see seadus on ühiskonnale peale surutud ilma kunagi valimistel selleks mandaati küsimata. See on asja üks pool. Ja ka eelmistel riigikogu valimiste kampaanias kõikel vähegi võimalik oli, jätsid selle teema üldse käsitlemata või seda arutamata. Nüüd, mis puudutab valitsuskoalitsiooni lubadusi, siis see on jah selles mõttes nagu Eesti poliitilises kultuuris ikkagi minu mõelest küllaltki kurb, et me näeme ennem valimisi lubadusi, mille kohta me võime ju ratsionaalselt öeldes, et punkt 1 nad ei ole kas täidetavad või punkt 2, mis on minu mõelest veel nagu rumalam, nad ei keegi mõtlegi neid tõsiselt. Kui mingi üks või teine erakond lubab siin mingit väga ilusat asja, siis me ju teame, et ta ei kavatsegi peale valimise seda täitma hakata, aga noh, lubaduseks hea küll. Ja mina nagu arvan, et selles osas on siis ka kahe uue erakonna tulekul parlamenti antud impuls taolise käitumise vähendamiseks, et ikkagi me peaksime neid lubadusi täitma ja andma sellega eeskuju erakondadele, kes võib-olla varem mõtlesid, et üks kõik, mis ma luban, pärast saab samamoodi edasi ajada nagu ennem, võt nüüd ei saa. Sellest on tulnud muidugi kõik need hirmsad hädaldamised ja kriiskamised sotsiaaldemokraatide ridadest, et normaalselt poliitikat pole enam üldse võimalik ajada, EKRE on kõik ära solkinud. Noh, see oligi ju meie valimislubadus. Noh, see meie valimislubadus oli Toompea koridori siit tuulutada ja senist tavapärast poliitika tegemist raputada. Nii et noh, mina sain asjast nii aru, et kui meile eile käratas üks kolleeg koridori peal pärast seda eelnõu arutelu, et te ei oska ikka üldse sõpru leida, siis meie vastus on see, et ega me siis Toompeale ei tulnud ometi sõpru leidma, me tulime punkt 1 oma valijaid esindama ja oma programmi ellu viima, aga punkt 2 me ei mitte ei otsi sõpru, vaid me ikkagi otsime hääli. Et see on see põhitegevus, millega siin tegeletakse. Et ikkagi poliitikas on huvid eelkõige ja siis on sümpaatiad ja antipaatiad. Ehk siis see, milles kokku leppida õnnestub, mitte see, kas keegi kellegile meeldib.
Ja nüüd valitsuskoalitsiooni lubaduste pakett ennem valimisi oli tõepoolest esiteks selline, mida praktikas minu mõelest ei olnudki kõiki neid lubadusi võimalik täita. Teiseks, pooled antud lubadused sellised, mida ei kavatsetudki täita. Ja kolmandaks, terve rida valimislubadusi, mida praegu koalitsioonis olevad erakonnad antsid, olid 11 välistavad või 11 takistavad. Ja tulemuseks on siis selline valitsuskoalitsioon, mis meil on ja kui me üritame nuputada, et mis neid siis hoiab koos, no selge on see, et seda valitsust hoitakse koos praegu ju sisuliselt tati ja traadiga, et koos hoiab neid muidugi isiklik soe tool, ehk siis terve hulk inimesi, kes kukuksid ministri palgalt riigikogulase palgale ja terve hulk inimesi, kes kukuks riigikogulase palgalt noh, ma ei tea, töötuks loometöötajaks äkki saaksid või midagi taolist. Teiseks loomulikult on meil terve hulk prominentseid inimesi, kelle jaoks valitsuse püsimine on küsimus kriminaal tähtaegade aegumises. Ehk siis me ju kõik teame, kuidas Eestis kasutatakse sõna juriidiliselt on kõik korrektne. Vaat juriidiliselt, vaat meil oli esmaspäeval siin arupärimine, eks ole, tuntud isikute surmajuhtumite üle, et miks see juurite, kuidas, et juriidiliselt on kõik korrektne, aga tegelikult, kui mõnda asja ikkagi prokuratuur või politsei päriselt uurima hakkaks, mitte ei otsustaks, et siin pole uurimise asja, siis võibolla tuleks ikkagi paljudes asjades välja, et ega ei olnud ka juriidiliselt kõik korrektne, et täitsa paragrafid on olemas. Nii et, noh, võim on muidugi magus, võim armastab korrumpeeruda, meil on üks partei Eestis võimul olnud 17 aastat järjest, inimesed tõepoolest ei kujuta ette, kuidas oleks ka võimalik niimoodi elada, et keegi teine teostab siis täitev võimu või ei kujuta ka ette, mida see tähendab, kui sa istud oppositsiooni pingile pead, ma ei tea, arupärimisi kella 9 õhtuni tegema või mingid muid asju, aga noh, eks me siis neile ööistungite ajal jälle tuletame meelde, kuidas tööl käimine käib. Aitäh küsimuse eest!